Chin kunak sin a thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 23 2025 tlawngkai ni li zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl ta cu CNA ralkap mah le mah tha-awknak ṭum hnih a suak. Hakha le Tidim ah a ṭhenkhatnak hrilawknak an tuah ding. Mawṭaw paawknak in minung panga an thi. UN khalin ralhrang hrilawknak an dokalh. Min Aung Hlaing a mualpho ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. CNA ralkap mah le mah tha-awknak ṭum hnih a suak. Kum 37 tlun pawlkom ding zotu le tui dothlennak caan sungah tel ve Chin National Front, CNF CNA pawlkom sungah zukam nam in mah le mah tha-awknak, mah le mah sualawknak a suakmi thu ah Vapual Ao cun amai Facebook page ah a hnuai lam vekin a tarlang. Chin ramkulh sung i ralthuam kai pawlkom pakhat a simi Chinland Council kai hruaitu CNA ralkap pawl cu tui October thlakhat sung lawngah mah le mah thawngnak veihnih tiang a chuak zo thu thuhla theifiangtu thuthang hram hnen in kan thei. CNA ralkap mah le mah an thawknak thu thawm pehpar in Khuamiland News le Chinland Council CC le CNF CNA dinpitu online media pawl cun mah le mah kaa thatawknak an tarlang duh lo i ralhmai hmun pakhat ah an thi ti lawng an tarlang ṭheo. Kan dung October ni 20 sun ah Chin ramkulh Matupi peng ralhmai hmun pakhat ah CNA ralkap a thi i cumi cu Khuamiland News in hitin a tarlang. Chin ramkulh Zotung ram CNA Brigade paruk sungin a ṭuan rero laitu CNA ralkap pakhat cu a hnaṭuannak ah a thi. Dohawknak sung i thi cu a si lo ti lawng an ngan i an ka awk thu cu an hla. Himi thu thawm pehpar in thuhla thei fiangtu Matupi tualsungmi pakhat in Matupi peng sungah dohawknak zianghman a um lo. Chinram thlanglam hrimhrim ah dohawknak zianghman a um lo. Rizua khua sungah zu an ri i U Caw Sua petrol dawr ah anmah tein kap thataw an si. Cumi ah pakhat a thi pakhat in hriam a tuar. An pahnih Matupi peng sungmi an si. Cumi rori mah te cang sual ruangah ti vek tal khal in an ngan duh lo. Thudik an thup tiah a sim. Cuvek thotho in tui October ni 11 sun ah CNA ralkap pawl cu Tamu peng sung hmun pakhat ah mah le mah an kap thotho nain ralhmai hmun pakhat ah ram le miphun hrangah a nunnak a liam tiin anmah dinpitu online social media pawl in thuthang dik lo an tarlang zo. Himi cumi an kah awk ahcun minung pakhat a thi pakhat in hriam a tuar. A kap thatu cu a tlan hlo hnu ah ralhrang council pawl hnenah a pe aw tiah thu kan thei. Tufang hi Chin ramkulh saklam, Tidim peng, Khaikham khuapi sin Chin ram pan in ralhrang an so tiah theih a si nan tuisun ni tiang ahcun dohawknak thawmvang thei ding a um hrih lo. Cuvek thotho in Tonzang peng sung khal ah CC le ZRA karlak ah ngiarawknak a sosang nain dohawknak ngaingai a um hrih lo. Minsin, a thitu pawl i hmin le zuk kan hman lonak cu thangsiat awknak lam ngai sual duh kan um thei ruangah a si tiah Vapual Ao cun amai Facebook page ah a tlunlam vekin a tarlang. Hakha le Tidim ah a ṭhenkhatnak hrilawknak an tuah ding. Myanmar ram sungah dik lo zeiti thuneihnak latu ralhrang hotu Min Aung Hlaing hruaimi ralhrang commission pawl in a ra lai dingmi December ni 28 sun i an tuah dingmi a lem hrilawknak cu ralhrang council pawl i controlnak Chin ramkulh Hakha le Tidim khuapi lawngah hrilawknak a ṭhenkhatnak an tuah ding i minung zohhmanh um nawn lonak Chin ramkulh Thantlang khuapi telin tufang Chin dothlennak sualtu pawl in an controlnak Tonzang le Falam peng sungah cun a ra lai dingmi 2026 kum January thla a ṭhen hnihnak le a ṭhen thumnak a lem hrilawknak an tuah ding tiah Chinram aiawh in zuam ve tu ding ramkhel palai pawl cun an chim. Ralhrang pawl i a lem hrilawknak a ṭhen hnihnak le a ṭhen thumnak cu 2026 kum January thla sungah ṭhehfel thluh a si ding tiin October ni 18 sun ah Naypyidaw an tuahmi ramkhel party pawl thawn tang in thurualrelnak an neihmi ah United Election Commission pawl in an sim tiah Chin ramkulh sung i zuam ve tu ding party pawl cun an rel. A lem hrilawknak a ṭhen hnihnak le ṭhen thumnak cu 2026 kum January thlacam hlan ah ṭhehfel thlu siseh tiah UEC lam cun an chim. Ṭongkam cun thu an suah zo. Official in ca an suah hrih lo men ruangah a si. Ca thawn an suah tikah ani kha an khentel chih ko ding tiah New Chin Congress Party tuphuangtu pakhat cun Chinwal ah a sim. Ralhrang thurelnak sung i tel Zomi National Party i ṭuanvo neitu pakhat khal in hrilawknak a ṭhenkhatnak cu ralhrang pawl in December ni 28 sun an tuah tum. Hrilawknak a ṭhen hnihnak le a ṭhen thumnak cu a ra lai dingmi January thla sung i ṭhehfel an tum. A dang hmunram ahcun ralhrang kut hnuai i United Election Commission pawl in a remcaan dandan in hrilawknak tuah an tum tiah a sim. December ni 28 sun ralhrang commission pawl i an tuah tummi hrilawknak a ṭhenkhatnak ah ralhrang council pawl i control mi Chin ramkulh Hakha le Tidim khuapi telin pengpi pahnih sungah vote pe thei ding mipum 39,899 an um tiah Union Election Commission lam cun an sim. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing hruaimi ralhrang commission le Union Election Commission pawl i hminsinnak an tuahmi vek a si le Chin ramkulh Hakha peng sungah vote pe theitu ding le vote cazin sung i tel mipum 27,475, Chin ramkulh Tidim peng sungah mipum 12,442 an um. 2005 kum party tingkim general hrilawknak ah Chin ramkulh Hluttaw hmunram hrang Zatekom palai hmun 28 hrangah Union Solidarity and Development Party, New Chin State Congress Party, Zomi National Party, People's Pioneer Party le Khumi National Party telin palai minung 38 pawl in an zuam ding. Cuvekin December ni 28 sun i an tuah dingmi party tingkim hrilawknak ah Sakai ramṭhen Chin Tlangpar National Hluttaw hmunram Representative of the Chin Ethnic Group, Minister of Chin Affairs hrang party pathum ah U Ngum Bual Thang, U Satin Thawng le Daw Chiam Hnem Sui pawl khal hrilawknak sungah an zuam ve ding tiin Ralhrang Election Commission lam cun an hmin thawn ca an suah. Kali khuapi Myohla veng ihsin U Ngum Bual Thang cun Union Solidarity and Development Party, USDP sin a zuam ve ding i Mungyaw khuapi Myawaddy veng i um U Satin Thawng cun People's Progressive Party, PPP sin a zuam ve ding. Cuvekin Kali khuapi Tawngphila veng i um Daw Chiam Hnem Sui cun Tlangpar Lungrualnak National Unity Party in a zuam ve ding. Anih pawl cu a ra lai dingmi December ni 28 sun an tuah dingmi General Hrilawknak ah Sakai ramṭhen Chin Tlangpar National Hluttaw hmunram Representative of the Chin Ethnic Group, Minister of Chin Affairs hrang party pathum ah an zuam ve ding tiah ralhrang commission lam cun an chim. Sakai ramṭhen Kali, Tamu, Kankaw peng sungah Chin phunhnam mipum tingkhat tlun an um tiah zinzoinak tuahtu lam cun an chim. Motor paawknak in minung panga an thi. Makui ramṭhen Makui khuapi Nammauk lamzin Kanhlah khua kiangah October ni 22 zanlam nai pakhat ah motor paawknak a suak i nauhak minung pakhat tel in minung panga an thi tiah Makui khuami pawl cun October ni 23 sun ah an sim. Tualsung mi pakhat i a sim dan vek a si le Kanhlah khua kiang peng banṭhawm number 333 ah Makui khuapi sin a hong somi light truck motor le Cheu khuapi Singkah khua ihsin a rami petrol phur motor cu hmaiton rori in an pah aw. Light truck motor hi Cheu peng Singkah khua lam ihsin rami a si. Makui kah ngen ah lai sin tuah in rat tlungmi a si. Motor pah awknak ruang nunnak liamtu pawl cu Makui sizung ah operation an tuah i sibawi pawl in nemhngetnak an tuah hnu ah anmai khua le ram ah an kuat tlung. Motor pah awknak ruang i nunnak liamtu pawl tla cu petrol phur motor mawngtu le a sung i to minung pahnih, Laithang motor i tomi pa minung pakhat, nunau minung pakhat le kum kha le thlaruk nauhak pawl an si. Motor siammi pawl cu Makui palik kem ah an phur. Zawin dan a buarter. Zo a sual sawn timi an hliakhlai rero lai tiah kan thei. A liamcia October ni 16 sun khal ah Makui khuapi Yankim veng Athaka pakhat lamzin le Kamboza kiangah motor le bike paawknak a suak i hriamhma ah tu an um tiah tualsung mi pakhat cu Melat ah a sim. UN khalin ralhrang hrilawknak an dokal. Myanmar ram sung ralkap thuneihnak hrang het khohter in leitlun ramtim pawl i puhmawhnak tlak niamter ding ruahsannak thawn ralhrang commission pawl i an tuah dingmi a lem hrilawknak ah ASEAN hruaitu pawl dinhmun in a na thei bik in dokal a ṭul vekin UN khalin nasa takin kan dokal ve a si tiin Myanmar ram milai covo thawn pehpar in Special Palai Tom Andrews cun a sim. Special Palai Tom Andrews cun a ṭum 47 nak ASEAN thurelnak pi cang a ṭhen hlan ah Myanmar ram thu ṭha zati kan ruah cia a ṭul. Dik lo zati thuneihnak a tu Myanmar ralhrang pawl cun aa liamcia kum li luan i lungkim tlangnak hming khe an rak tuahmi ASEAN lungkimnak thurim panga cu ziangah an sial lo i an hnong. Ramkhel thui cangvaihnak tuahtu pawl cu an kai thong an thlak. Zalen zati thuthang suah theinak an khamsak. Mawhnak nih lo tualsung mipi an kai an hrem. Duhtawk in an that. Raldohnak vanzam thawn bom an thah rero lai ah ralhrang pawl cun Asia sungtel pawl cu bum in tum i a lemsilawknak an tuah tum. ASEAN hruaitu pawl dinhmun in ralhrang council pawl bumnak sung kan luh lo ding a thupi zet. Ralhrang hrilawknak hmuahhmuah kan dokalh thluh a ṭul. Ralhrang hrilawknak hrang hliakhlaitu palai pawl khal thlah hrimhrim lo ding. Myanmar ralhrang pawl i an tuah dingmi a lem hrilawknak ah thazaang kan pek i kan lungkimpi a si le Myanmar ram cu dungtolh thluh hai seh. Myanmar ram sui mipi pawl in harsatnak tong hai seh timi thawn a bang aw ding. A ra lai dingmi ASEAN thurelnak hi Asia ram aiawhtu pawl in thutluknak an tuah caan a si. Tuiṭum hi kan hrangah caanṭha kan neih lai fang a si. ASEAN sungtel ram pawl dinhmun in Myanmar ralhrang pawl i dilngennak, a lemsilawknak an tuah theinak ding lamzin a phunphun hmangin cangvainak an tuahmi pawl tonsak thluh dingah le Myanmar ram sung mipi pawl i aa aw theihsak ding, an harsatnak theihsak ding, an buainak pawl cinfelsak ding, mipi pawl in bawmhnak an ngah theinak dingah lamzin sangka onsak ding. Tuiṭum thurelnak cu a dikmi thuṭhen catnak i tuahmi meeting-pi cang a si ṭul. Cumi hrang khal ah Asia ram palai aiawhtu pawl hnenah dilngennak kan tuah duh. Myanmar ralhrang pawl cun a ra lai dingmi December thla sungah ṭhilawknak tuah an tum. Cui a liam ṭhilawknak an tuahmi cu Myanmar ram sung mipi lawng hmanh si loin leitlun kil i thlang Myanmar mi le sa pawl khal i an dokalhmi a si. Curuangah UNP dinhmun in ralhrang ṭhilawknak theihpi lo dingah le Myanmar ralhrang pawl i hmalaknak an neihmi zaten tonsak thlu dingin kan lo forhfial duh ngaingai a si tiah Myanmar ram milai covo thawm pehpar in Special Palai Tom Andrew cun a sim. Min Aung Hlaing a mualpho. Thuneihnak latu ralhrang hotu Min Aung Hlaing cu aa kutnuai media le cangantu a kaihruai pawl i ṭawngkam vek si loin danglam zetin a par ah thuṭhen catnak an tuah. Ralhrang media le lawpi pawl cun ralhrang hotu Min Aung Hlaing cu ASEAN thurelnak aa tel ding i America President Donald Trump thawn khal tongaw in a ṭhanten thurel tlaknak an nei ding. Cui thurelnak ahcun Myanmar ram sung hrilawknak hrang thlingthlatu khatlam zong in hliakhlaitu palai pawl an thlah ding thu khal an rel tlang ding. Ramkhel thu vekin Myanmar ram sungah hrilawknak kan tuah thei ding tiin ralhrang media le lobby pawl cun online platform fehtlang in thuhla an pholang. Asinain Min Aung Hlaing cu thupi zetmi ASEAN thurelnak ah a tel lo ding a si tiin ASEAN Chairman Malaysia ram Prime Minister an emnget thu Malaysia thuthang suahnak hmun pakhat a simi Bernama thuthang cun an phuang. October ni 26 ihsin ni 28 sun tiang nithum sung an tuah dingmi a ṭum 47 nak ASEAN thurelnak ah ralhrang hotu Min Aung Hlaing a tel ve ding tiin ralhrang thuthang cun an phuang nain thuruatrelnak an tuah hlan ah Malaysia ram Prime Minister Anwar Ibrahim cun ralhrang hotu Min Aung Hlaing cu ASEAN thurelnak ah a tel lo ding tiin a nemhnget thu a sim. Malaysia ram Prime Minister cun Myanmar ram sung buainak le harsatnak pawl cinfel a si theinak dingah ASEAN dinhmun in Myanmar ram hotu amah rori in 2001 kum April thla lungkim tlaknak le thlun dingmi panga par ah hminkhennak a rak tuah. Tuisun ni tiang cui hminkhennak an tuahmi a um, a hlo hrih lo. Cui lungkimnak hminkhen an tuahmi le an hmalak dan pawl zoh tikah danglamnak tampi a um. Khatlam zong kan sim a si le ASEAN lungkimnak le thlun dingmi pawl cu anmah Myanmar ralkap hotu pawl in an pah bal. ASEAN cun 2021 kum hnu lam ihsin Myanmar ram palai aiawhtu dinhmun in ramkheltu thawn a pehpar lomi palai non-political representative lawng ralhrang pawl tel thei dingin thutluknak kan rak tuah. Cui hnu ihsin ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun ASEAN lungkimnak dan le dun thlun dingmi panga cu a thlun duh nawn lo. Dan a pah bal. A biakinn zianghman hmalaknak a tuah lo ruangah tuvekin ASEAN thurelnak picang le a dang meeting picang pawl i kan telter lonak a si tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing mualphonak nakin Malaysia ram Prime Minister Anwar Ibrahim cun a tongsan. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing tlun ah ralhrang council sung i ramdang pehtlaihtu minister pawl khal ASEAN ramdang pehtlaihnak hmunpi thawn pehpar in thurelnak i an tel thei lo vekin ralhrang hotu Min Aung Hlaing tel in a kuthnuai ramdang pehtlaihtu minister pawl ASEAN thurelnak thu thawn pehpar in meeting an tel thei nawn lonak amal bik ṭum nga a kim zo. A ra lai dingmi a ṭum 47 nak ASEAN thurelnak ah America President Donald Trump, Russia ram i Deputy Prime Minister le leitlun thazaang cak ram sung ihsin ram hruaitu pawl an tel ding vekin ASEAN Chairman an thleng awk ding ṭum le Myanmar ram democracy ngah dingin dunglam ihsin bawmtu Timor ram khal ASEAN sungtel ram pakhat si dingin an nemhnget caan a si tikah tuiṭum i ASEAN thurelnak cu a thupi zetmi a si tiin ASEAN sungtel ram hruaitu pakhat i a sim thu AFP cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.